rhan o broses stori sydyn yw nid yn unig fod yr arddull ysgrifennu a'r prys yn rhywbeth sydd I fod I weitho at y pwrpas, sef I wneud yn hawdd I bobl fynd at y llyfr, ond hefyd mae'n rhaid i'r testun wneud hynny. Mae'n rhaid annog y bobl I weld y llyfr ac I weld, o ie, mae hwnna'n ddiddorol, mae fath o beth licen I ddarllen amdano fe, ac felly mae'n rhaid i'r cynnwys fod yn gymharol boblogaidd. Os ni'n sôn am hynny, os dim byd fwy poblogaidd, o ran gwerthu'n llyfrau'n gyffredinol bron yng Nghymru na rygbi. Jones, George North, what a debut for the youngster! 18 years, 214 days, and he scores! Ac wrth gwrs o fewn byd rygbi, mae George North yn un o'r sir. Felly, oedd e'n amserol bod ni yn cael George North yn destun i'r fath yma lyfr. Mae'n mynd I apelio dros dim os. Ac yn yr achos yma, yn mynd I apelio yn ychwanegol at garfan o bobl sydd falle yn eog o bydo darllen digon, sef y bechgyn yn yr ysgolion cyfun. A mae George yn mynd I fwrw'r targed na heb unrhyw amheuaeth. Oedd gweithio gyda George yn hyfryd, ond I ddim yn siŵr ar y dechrau, a er tegwch iddo fe, 20 mlynedd oed yw e. Ac ych chi'n meddwl, wel, mwyn yn mynd I sgwennu am I fywyd, yn yw, dwi ddim yn hen iawn, beth dy fe weid, ynddo fe, ond oedd e'n arbennig, mae'n rhaid dweud. Mae e wrthreddf yn fwy ddigon swil, sydd wedi gorfod dygymod a sylw ar y thron wedi gael mewn cyfnod dychrynllid o fyr. Oedd e'n gorffen I lefel A yn Honeg Llan Ymddyfri yn y mis Awst, yn y mis Tachwedd canlynol, yn ei chwarae Gymru yn erbyn De Africa, a beth gwrdd y ddau gais. Mae'n cyfnod o ryw 3 mis oedd wedi mynd o foi ysgol I fod yn seren rygbi rhymladol. A mae deliad y hwnna, dwi ddim yn deall beth mae'n golygu. Ond oedd e'n agored iawn, ddigon onest I weid, mae well dyfeu ar y gêm a jyst mae'n gytra. Ond mae'n rhaid I fe dderbyn yn y gêm fodern fod dipyn mwy I hynny. Oedd agwedd George at y Gymraeg a'r faint oedd e'n defnyddio'r Gymraeg yn rhywbeth o'n I ddim yn siŵr o gwbl cyn cwrdda fe. Achos un peth yw clywed e'n neud rhyw dymeidiau ar y cyfryngau cyn neu ar ôl gêm. Mater arall yw faint oedd e'n defnyddio'n iaith bob dydd felly, ynddo fe. Ond yn hynny oedd e'n sioc yr ochr orau oherwydd oedd e'n falch iawn I arddel I Gymreitod I ddechrau. Os mae fam yn Gymraes o Ynys Môn, a teulu wedi mynd nôl I ardal yn y digol I fam erbyn hyn, a mae'n byw yno nes bod George yn dair gwyddod. Ac mae fam wedi bod yn pwysleisio pwysigrwydd bod yn ymwybodol o stori Cymru yn rhan o'i fagwraeth. Ac mae George yn swil, yn un o'r bobl swil hynny sydd yn dadle fel nifer o bobl eraill nad yw I Gymraeg yn ddigon da. Ond mae'n ddigon derbyniol ac yn naturiol, ac mae pob cyfle geithau, mae'n defnyddio defnydd o'i Gymraeg.